Te Mongolo Sutro poritteran prarthona bot, prarthona goronde. Ei bipotti protibahaya, sobbo sompotti siddhiya, sobbo dukkho vinasaya, sobbo bhoyo vinasaya, sobbo rogo vinasaya, sobbo ontorayo vinasaya, sobbo upodrabo vinasaya, sobbo dunnimittang vinasaya. Bhave dirgho ayu dayokang sittang ujung porittana korittang bruto mongolong. Ei poritteran prarthona bo Changma hodandi hoide. Te bhante, bhante gunore Changma hodandi hon Probhu, Bhogoban. Bile bek dukkanittun, bek doranittun, bek rokkanittun, nana babotte upodrob je thai, se upodrobottun, nana babotte je dunnimittang thai, se upodrobottun mukti pebatte, dirgho ayu obatte, abot bibot hada jebatte, ei prarthona gurir bhante honde ai, se poritteran prarthona bo. Te bhante bo se loge loge ashirbad dede hi, Buddhassa mongolo loke sambuddho sabbi lokoggo, Buddhang soronam agamma sabba dukkho pamuccare. Te iyen hoide Buddhassa mongolo loke, Buddhor gune tomar gom odo, bekkani apod bibod thele, dukko boi, ontorai, dunnimittang, omongol thele hada jedo. Te aro hi, Dhammassa mongolo loke sambuddho lokoggo, Dhammang soronam agamma sabba bhoyo pamuccare. Te dhormor gune ui dor je age, doran hada jedo. Te Sanghassa mongolo loke sambuddho sabbi lokoggo, Buddhang soronam agamma sabba rogo pamuccare. Te songhor gune toma nana babotte rog bedi age, se bediyani hada jedo. Te sedokke gurinei bhante gune ashirbad di pan, ashirbad dun. Te se poredi hi, se ashirbad dinedi ui tomar mongol obatte, te Bhogoban Buddhottun uggo debotai pijer gojjede hokke bile te Mongolo Sutro suni pebo. Te Bhogoban Buddho se debotabore hoyede jekkene dayok dayikai bhante pang guribak, songho pang guribak, jekke Mongolo Sutro pat guri dibak, te se agedi tomare amontoron guribak, ui nimontoron guribak sunibar litte. Te ei sekke te suni pebade. Te debotaguneyo edokke guri ubasok ubasikai no sunile Mongolo Sutro, debotaguneyo Mongolo Sutro suni no pan. Te senotte, te debota amontoron guri pei, debota amontoronot hi hoide? Samanta cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Te Bhogoban Buddho ei ottoan Pali, Changma hodadi, jeggun debota agon, sorgo, Brahmolok, ei birikko debota hoide suru guri, jeggun debota agon, ei sigun bile ejo, ikkunu bile ei Mongol Bani pat gora obo. Te Mongol Bani sunogi, ei sedokke gurinei nimontoron gora porede. Dhamma savana kalo ayam bhadanta, siyen tinbar hoi pore, ejo, ejo, bile dhormo bani sunogi. Te se poredi te Mongolo Sutro arambo oide ai, 38 prokar Mongol Bani. Te 38 prokar Mongol Banir moddhe sobseye bekkani upokari. Te 38 prokar Mongol Banir doge doge je manuccho soli paribo, se manucchor bile sob somoi mongol oi, honodin bile ui te omongol no oi. Te se loge pat guri de jai aro hi Koroniyo Moitri Sutro, se loge pat gora jai Bhumi Sutro, se Mongol Sutro bo loge. Loge te bekkun igun upokari sutro. Te ei sutrogun doi Bhogoban Buddho je somoyot ei sutrogun pat gojje, Bhogoban Buddho jekke purinirban lab no gore, se somoyot sangadik upokar elak ei sutrogun. Te jot hoidon bile ei suot mongol oi, suot dukko, boi, ontorai, dunnimittang, omongol, ini bekkani hada jai. Ei senotte Bhogoban Buddho sutrogun bekkun Buddhor bani. Te ei Bhogoban Buddho baniyani sunine suni Bhogoban Buddho somoykalin somoyot orohotto margo porjonto lab gocchon. Dugottun ekkore mukto oi jeyondoi. Te ekkuno mui sutro hoda no hom, te mui hombe ei danor hoda. Te jemon ecche je tumi ei pani bodollo dan gojjo, te ei pani bodollot punyor phol agede, 10an age ei pani bodollot punyor phol. Te ei pani bodollo hintu 10 tenga, hintu punyoan hintu bej. Te Bhogoban Buddho hoyede, jiun pani dan guribak, pani danor phol ai. Te sob somoi bili poriskar porisonno gurinei thei pare. Hidikke poriskar porisonno gurinei thei pare. Te ama hiyettun do gamili, gamo baj nigili. Hintu ei pani danor phole to hiyettun gamo baj no nigilibo. To hiyettun durgondo baj no nigilibo. Sob somoi to hiyen thik thebo, tombaj thebo. Te se poredi Bhogoban Buddho hoyede, jos kheti odhikari hoi. Te jindi jaj sindi tor jos obo, honodin tui porajoy lab no guribi. Te sob somoi to jos, to joygan gebakke. Edikke guri gebak to joygan. Bili pholona bele sangadik dol gom. Wah, tare hoda battai gom pelong. Manuccho sangadik gom, ta dokke gom manuj nei. Ei sinire hoi jos kheti. Te jos kheti lab oi. Te aro hoyede Bhogoban Buddho, gyani, buddhiman, bondhu, sami, istri, putro, attiyo sojon, upodesh data lab gore. Te tui tor gyan thebo, tui buddhiman obe. Tar pore bondhu, bondhuyo tor obab no thebak. Te judi morot ole mukkoi hoj pebo, ar judi mile ole nekkoi hoj pebo. Te putro sontan lab guri pare, posoba pai. Te attiyo sojon obab nei gurinei thei pare. Te tui je upodesh-ani dibak, se upodesh-ani tara manibak. Te ui manile sen hoide upodesh data. Te aro Bhogoban Buddho hoye hi, tui gome dale je ham gotte oi sat, jidu jede sat suot unnoti sara tor honodin hoi odo noi. Sob somoi tor unnotiyan obo. Ar judi manje juni tore hingse guribo dai judi, tore juni loj pele dibar sande oi, je tui se hamanot tore loj pele di no pariba. Te aro hoye Bhogoban Buddho, tui bile ei pani danor phole, ei pani bodol danor phole, tui jormo jormantore honodin tui pani hotto pede noi. Ebade tor pani hole lega pani ebode. Nodoba tore manji pani dibakki. Tui pani hotto pede noi, pani obokkan honodin pede noi. Te aro hoyede Bhogoban Buddho dirgho ayu hoi, tor honodin obomittu no obo. Jemon tui siyonottun lagot dangor onei oi, poripunno boyokko onei oi tui muri jei paribede ei pani bodollo danor phole. Dirgho ayu hoi hoyede Bhogoban Buddho. Te aro hoyede bonno ujjol oi. Te ikkunu dinot do manuj, hono hono manuj hala, hono hono manuj hoj pejara, hono hono manuj dong nei. Sere sere hala, deba hala gole sin no pai. Hintu iyot hoyede Bhogoban Buddho bonno ujjol hoi. Tui jindi jede sat, to bonnoan ekkore dol obo. Ui tore jindi jedak sat, to hiyean mane hobor pebakke, julibakke ai. Ui hono hono manuj digile ami no hoine, bile pholona bile sangadik dol. Ekkore rajputro dokke. Te begottun bej dol obe udi tui jindi jede sat, ei iyen hoyede bonno ujjol hoi. Te orthonoitik bhabe sobolota lab gore, tui bile bebsa banijjo jindi gotte bosa, jindi jede sat, tui honodin porajoy no obe, tor sob somoi sobolota lab obo. Te aro hoyede Bhogoban Buddho boloban hoi. Tui honodin bol nei guri jonmede noi, tui boloban gurinei jonmebe. Jemon Bhogoban Buddho somoykalin somoyot Ungulimale bile 500 ido bol elo, Visakhar 700 ido bol elo. Ei sedokke boloban oi parede. Te aro Bhogoban Buddho hoyede gyani hoi, tui honodin tui ogyani gurinei no jonmebe. Gyani onei oi tui jonmebe. Tahole Ponchosil jiune lon, sigunore ami ubasok ubasika dagi pedi aide. Te jigun Ponchosil no lon, ibade bana ukaso bondami bhante darattanang kotong sobbong oboradong somatu me bhante gurinei bondona goron doi, sigun olode dayok dayika. Te ikkunu tumi Ponchosil loiyo, te tomare ikkunu mui ubasok ubasika dagi parim. Ar jigun Ottosil lon, Ottosil lonne loi buro mili, jigun Ponchosil buro buro mili agon, ei sigunore Buddho dhormot sadhuma dagonde de, sigunore sadhuma honde. Te idu do salu nei Udaipur 1 nomborot. Te onno anno hiyongot je salu age. Te idu do ubasok ubasikayo sine no jai, hidde sine no jai, ui hobor no pan. Te Ponchosil daligunore morot ole ubasok, mile ole ubasika dagi pedi aide. Te ubasok ubasika, toile tumi sinde guri so obon. Ei pani bodollo danor phole docchan sompotti tomar lab olo. Te ei sompottiyan tomar bele bana bele ei jonmobot noi. Te tomar jorme jorme thebogoi loge loge. Jedok jormo jorme degoi sa. Toile ei pani bodollo dan gojjode hoddur punyo oye tomar mui hobor no pem hedde. Ei pani bodollo dan gollade tumi hoddur sroddha, hoddur bhokti elo mui hoi di no parim, haron mui dhormo gyan ekka ukku peleyo. Te srodapotti phol, margo phol, sokridagami, onagami, orohotto phol do ebo mui no pang. Te jiune pan, siune bile mono hobor pan. Te sroddha bhokti loine loi juni ei pani bodollo dan guri thagode oi, toile tomar docchan sompotti hamakkai lab oye, lab obo. Tomar jonmo jonmantore pani hosto peda oi noi. Ei docchan. Iyen olode ui ekkore Bhogoban Buddho hoi di jiye hoda. Ekkore mui hoi dongotte yo ei phonanottun se se. Hono bul nei. Te dhormo hoda bile bul hole yo bile pap oi. Te sini pappani honda, ui honde bajje sele dhormo hodat. Ui te Buddhottun, bhikkhu songhottun bole khoma sa pore. Mor bile pholona desona anor ekka bul oye. Pholona dhormo hoda hode bile mui khoma sangor. Ei sedokke guri khoma sa pore. Hidde Buddhor bani mije, mije, mije gurine hoi no pare. Te sroddha hi? Sroddha Bangla hoda. Te Changma hodadi olode sroddha agojo hon. Ui ei mono agochan hon. Te bile agroho yo hon. Te agroho, sroddha hoide agroho, ekkore agroho. Bhante bile tore mui ei paniyan bele dan gorongor. Ei sengeri bhokti gurinei hon. Ui se sroddha hon, siyen. Te bhokti hi? Te bhokti olode bile bhantere ami phangujji oi. Ecche Mongolo Sutro sunibong, bile nana babotte jinis dan guribong. Te bele tattun ekka ukku sujug pele dhormo hoda sunibong. Ei siyen bhokti dore. De, tumi juni sroddha bhokti dan dinedi ei pani bodollo dan dile judi ora 10 tenga oi di oi, hintu punyor pholan hintu dangor dan. De, te tomaro ei pani bodollo punyor phol labuk, ekka sadhubad do. Te Bhogoban Buddho aro hoye, "Kalena dhamma savanang etang mangalam uttamam," oi Mongolo Sutrobot. Te somoy somoy bile dhormo desona sunile oi moha punyo oi, punyo lab oi. Te jiun ekkore bhokti sroddha loinei loi sunon, siunor moha punyor phol lab oi. Te mongolo mongol, ekkore uttom mongol oi di dhormo desona sunileyo. Te senotte Bhogoban Buddho hoyede, "Kalena dhamma savanang etang mangalam uttamam." Somoy somoy bile dhormo desona suni parile uttomottun uttom moha mongol oi. Te aro Bhogoban Buddho hi hoye? Ya, ami do sochorachor sinde guri di, hiyongot jebar mone hoi, no hoi, mone hoi, no hoi. Hintu Bhogoban Buddho hoyede, "Kalena dhamma sakaccha etang mangalam uttamam." Somoy somoy juni hiyongot gele, te hiyongot jeinei je bhante roi juni, bhante juni bare boi thele, te tare lagat pele Buddho bondona guribo dai. Te bhante roi hoi ekkan dhormo hoda hole, senoi uttom mongol oi. Te moha punyor pholo lab oi. Te aro Bhogoban Buddho hi hoye Mongolo Sutrobot, "Mata pitu upattanang putto daraccha sangaho anakulaccha kammanta etang mangalam uttamam." Te gorot judi buro buro bap ma thele, te tara hodani sunili, tara ubodessani manili, te tarare judi gome dale boron poson guri parili, sangadik mongol oi, moha mongol oi, uttom mongol oi. Te judi buro bap ma thele aro, judi sigunore judi gome dale judi ei seba pujo gurile, te tara mono aja pure dile, te bile moha mongol oi, uttomottun uttom ekkore moha mongol oi di. Te aro onabojjani kommani etang mangalam uttamam. Te iyot hoyede Bhogoban Buddho, ei kormor hoda hoyede ai. Te gom kormo gurile gom phol pai, te olode hukormo gurile hukormor phol pai. Te gom kormo hi? Te gom kormo olode Bhogoban Buddho moddhom podor hoda hoyede, giri hiri dan, sil, bhabonar hoda. Te dan gorona, sil palana, ei bhabona gorona. Te dan hi? Dan judi sigon sigon dan dileyo bili huji gurine thana, sigon sigon dan dileyo, karon tar attikota no thele bej dan di no pare. Te Bhogoban Buddho ei moddhom pottan olode giri hire di jiyede dan, sil, bhabona. Te senotte jeddur sombole hulo oi, seddur dan gorona, te sil palana, te bhabona gorona. Te bhabona hi? Bhogoban Buddho bhabonar hoda hoyede, bhabona do bohut prokare age. Te somot bhabona, bidorson bhabona, osuchi bhabona, moitri bhabona, edikke gurinei Buddhanusriti bhabona, Dhammanusriti bhabona, Sanghanusriti bhabona, edikke gurinei bohut bhabona age. Te ei moddhe Bhogoban Buddho somoykalin somoyot Bhogoban Buddho bidorson bhabonar hoda hoi no jai. Purinirban jebar jekke oye sekkede bidorson bhabonar hoda hoi jiyede. Te bhante, sromon, ubasok, ubasika, dayok, dayika Buddho somoykalin somoyot sigune somot bhabona guri piyonde ai. Te somot bhabona gurile emon bhabe ekkan riddhi shokti eje, te dibbo sokku gyan pai. Te bile ek jagattun sorgo norgo egotris logobhumi bekkan sei parede. Te dibbo konno gyan hoi, dibbo konno gyan hi? Tui sorgo debeda une hi hodon, hi no hodon? E sini bekkani boide boide juni janibar sele sorgo egotris logobhumi sombonde gai gai bile hanot bile sunei di. Te ei monor ageyo sorgo agede sattan, te upai agede seran, te ei rupo Brahmo lok agede 16an, te ei orup Brahmo lok agede ei seran, ei 31an. Ei 31 logobhumi bidire jedokkon nirban no oba, jedokkon nirban oi no paribong, sedokkon porjonto guri guri thei pebong. Te Bhogoban Buddho somoykalin somoyot Rohitas name ekko Brahmon elode. Te emon bhabe riddhi shokti pare, ek sekene bili ei bana ekkena guri pholona jagat jem hoide lungegoi. Ei sedekke riddhiban, riddhi shokti jodo bode pare. Te Brahmone nangano monora ayo Rohitas, Rohitas Brahmon. Te bili ekdin ni iye protigga gollode, udistan gollode, mui hoide ei akachan, mui hoide ei akachan hamakkai thum gurim. Ei agachan jodokkon porjonto thum guri no purem, sedokkon porjonto mui bana uri uri thembe. Te ekdin ne bili emon Rohitas Brahmonni emon gollo. Te bili jade, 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 jade bili ta ayu sej oi jai muri jiyegoi. Te muri jene je agachan bili thum guri no pare. Te se Rohitas Brahmonni muribo dai je, jehetu den sadhona gore, te bili sorgot jiye. Te sorgottun aro Bhogoban Buddhoroi se Rohitas Brahmonni dega gora ecche Bhogoban Buddho idu. Te Bhogoban Buddhore bekkani hologi. Se sorgottun ene mui bili agachan thum guri no parong, Bhogoban. Te agach thum guri pare no pare, Bhogoban Buddho hotte, agach hoide ononto. Hoide agach honodin hoide thum guribar nei, hoide tui jedekke riddhiban ele, punnoban ele, hoide tui juni hoide to ponjo skondo nijo hiyan juni tui den gotte, hoide bhabona gotte, hoide tui ui orohotto margo bol oi pallin, ebade tui nirban lab guri pallin. Te ponjo skondo hi? Sokkun. Sokkunore bile domon gora porede. Te amar ei sokkuno mar. Te sokkun hedikke mar, sokkune dol dege, te sokkune jekkene dol dibo, sittobo seden. Te mono sittobo harap oyo. Te konno hi? Ei hanani. Te hanani olode mide mide hoda sunile sangadik gom lage. Te olode hananiyo mar amar. Ponjo skondo mar hoyede ai Bhogoban Buddho. Te amar aro hi nakku. Te nakkoi olode hono hono iye thum baj pai, hono hono iye harap baj pai, nakkoyo amar mar. Tar pore aro mon, mono amar mar. Te tok hi hoye, hiyeanore hoide tok. Te amar hiyano mar. Te Bhogoban Buddho hoyede inire ponjo skondo mar, ponjo skondo. Ei ponjo skondore domon gurile, te bili jadi badi nirban lab oide, orohotto margo bolo suk paide. Te ami do orohot noi, te orohodo suk hengiri hobor pebo? Te ikkunu amiyo judi Bhogoban Buddhor niti adorso, Bhogoban Buddho je hodani hoi jiye, sini doge doge judi den gurile, bhabona gurile, amiyo jadi madi nirban jebongoi. Ei senottei dugottun jigune dugottun mukto obar san, sigune ikkunu gorot bune boi hi hoi bhabona goronde aide. Te toma indi goronde no goron, indi no adam, je goron mui sunong aide bhabona. Te bhabana guri parile senottei sangadik upogar or, te hiyor pokkeyo upogar oi. Bhabana gurile rog bedi hada jai. Te mono chittobo isthir oi. Te mono chittobo jekke isthir obo, oi nijo monottun suk oi. Te monane Bhogoban Buddho hoide ai, monan indi jai, undi jai. Ei sedokke ole bele duk pholonagan, domonagan ole. Te isthir gurinei thele te sukke bili, ei Bhogoban Buddho hoide. Ei senotte tumiyo parile, hi hoi, dan, sil, bhabonaroi ei thebar chesta guriba de ai. Te ecche do Mongol Sutro sunila. Te tomar hamakkai je dukko, boi, ontorai, dunnimittang, omongol, papomar abot bibot age. Te tomar hamakkai hada jiye, aro tumi hiyongot jeinei je hi hoi, sromon oyogoi. Te Bhogoban Buddho ei sromon onar bondona dede ai. Te jigune bili dan guribakkoi ei Buddho sasonot, sigune bili oi Buddho sasonor uttoradhikari oi pare. Aro se badeyo ei pittimit bili Sumeru porbotto aro biret ojol. Sibe judi, sibe para para judi daniyo botto bili, bojor ke bojor, kolpo ke kolpo bojor judi dan dileyo, je bili ekbar judi Buddho sasonot sromon guri dilegoi, je bili se Sumeru porbotto 16 bagor ek bago noi bili ekbar sromon olegoi. Te aro Bhogoban Buddho hoyede hi, pittimi para para judi tumi siboro hur, sabego hur, tar pore daniyo botto hur dan gorode oi. Se siboro hur, sabego hur, daniyo botto hurbo bile oi ekbar guri sromon ole oi ai. Se sromon onar punyor pholan, oi se sibor sabego punyor pholan bile 16 bagor ek bago noi. Ei sedokke guri Bhogoban Buddho bondona guri jeye. Te Osok rajare do tumi nang sunno. Te Osok rajayo te 84,000 mondir tuli di. Te 84,000 mondir tuli dinedi aro dano bile ta dokke Buddho sasonot jeggo data agon, ta dokke hono datai dan no goron. Te taro bile mone mone ohongkar jagi jeye hoide, hoide bile, hoide mo dokke hono jone dan no goron, hoide mui bej bego ugure jemboi. Mo ugure hono jone jei no paribak. Te ekdin de ohongkar jagine jagi ekko orohot bhante idu jeye. Te ekko orohot bhante idu jene je, te pijerore loi di bile hotte bhante, hotte hoide 84,000 bihar tuli dilung, oi ta iyeni nangine loi di ai. Mui bele dano hoide obab nei gurinei dan dilung. Bhante hotte bile mui bej oi parim be noi. Te orohot bhante bo bile te genundi selode. Te hoide Osok raj, hotte tui do hoide hebo hoide Buddho sasonor ek nokkuni madaiyo no jaj tui. Tui judi ora hiyong hoide 84,000 bihar tuli dileyo. Te sen bile jekke Osok rajai sunni, tulmul gurinei gami utti. Te gami udine utti, aye bhante bile hotte to dan dinei di na hoide. Jibe hoide Buddho sasonot ek dinor lai, di dinor lai, ek saptar lai, jibe hoide Buddho sasonot judi putro dan guri no parle goi, Buddho sasonot putro dan, konna dan, tar pore sromon guri dilei te hoide Buddho sasonor uttoradhikari oi pare de, oi Buddho sason dabidar guri pare de. Te bile Osok raja se bhantere bondona guri bodai jeinei je te tar dibe puo oi hi hoi Buddho sasonot sromon guri de oi de. Toile ami do mundi hoide sromon oleyo hadala mone guri ami. Asole Bhogoban Buddho hoide jeyede sromon onayo sangadik upojuktor dan, Buddho sasonor dan. Te sromono dangor dan. Jemon ikko judi ami ei pani bodollo hoda judi padalandi hoide oi, te padalandi hole 10 tenga. Te bile ibe aro manje hi hoi ajibak, 10 tenga hi dan obak. Hintu Bhogoban Buddho hoyede ei pani bodollo dan dili, hamakkai dochan sompotti pani dili. Ei je pani do bodolo bidire ole yo, te hamakkai dochan punyor phol pai. Te thik sedokke sromon onayo ekdin pare, didin pare, judi sromon olegoi, ekdin tokkoi, didin tokkoi, Buddho sasonor uttorodhikari oi pare de. Toile Somrat Osokore sinde guri so obon. Osok raja te 84,000 bihar tuli di, tobuo Buddho sasonor uttoradhikari dabidari oi no parette. Te aro hi, edekke daniyo botto hur. Te hajar ke hajar dan gojje. Sibor ho, sabek ho, te aro bhante bebohar joggo jinis ho, bohut dan gojje. To oi, to Buddho sasonor dabidar guri no parette. Toile tumi sinde guri so, sromon onar guno hoddur. Te tumiyo se punyor pholan lab gojjo goi. Te tumiyo je soromon oyo, ekdin pare, didin pare, tindin pare ruyo. Te tomaro, tumi dhormo boiyot siyo, mo hoda bicche no ole ai de. Tomaro hono ek jonomot edekke gurinei Buddho, Somyak Sombuddho lab penei pe, notoba Kolyan Mitro lagot penei pe, notoba Pocchego Buddho, notoba Serabok Buddho lagot penei pe. Tumiyo sekke se hoda sunine suni orohotto margo phol penei pe, ekkore dugottun oi mukto oi jei paribagoi. Te senotte tumi jeddur paro ei punyo guribar chesta goro. Te Bhogoban Buddho do hoye, punyo guribar hoda. Te punyo gurile bili honodin se punyor pholan oi honodin borbat no jai, loge loge thai. Te aro Bhogoban Buddho hoye ei Mongolo Sutrobot hi hoi, "Phuṭassa lokadhammehi cittaṃ yassana kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ." Te manjor bili attoan logo dhormo agede. Joj, ojoj, ninda, prosongsa, joy, porajoy. Te ini osto logo dhormo anjuni gome dale bujileyo sangadik bile mongol oi. Dhora jok ecche dinot bile porajoy ola. Ekkore sudumu gurinei elagoi, hono hono hamot jeinei je bile hono ekkan unnoti lab guri no palla. Hintu Bhogoban Buddho hoyede, sendoi bile ui ekkore hi nisu gurinei no thana. Hintu aro tui sot je loj pelle goi, hintu loj pelle oi de oi, aro judi tui chesta gorocche oi, te tui se hamanot ui unnoti guri paribe oi. Boroncho ekbar bile loj pelele Bhogoban Buddho hoi di jiyede ai. Ei sot bile gyan barede aro. Bile edikke edikke gurinei loj pelelung. Te aro egiyet gele do mui unnoti guri parim boi aro. Ei gyan barede. De. Te ecche je tumi Mongolo Sutro sunila, ei Mongolo Sutro sunonar darai tomar ihokal porokal suk ok, dukko, boi, ontorai, durnimittang, omongol, pakumar, abot, bipod ja kisu age bekkani jokkoi. Te ei Bhogoban Buddhor bani sutro sunonar darai tomar bekkunor joy mongol ok.